Buenas, buen día, bueno. Ahí se van conectando ojitos a la transmisión de a poquito, de a poquito. Bienvenido. Vamos a afinar un poquito la guitarra de mientras. Buen día, Irma. ¿Cómo va? Bueno. ¿Cómo andan? Bienvenidos. Muy de a poquito se va sumando la gente a la transmisión de a este viernes clásico de canto acá en Hofesch. Así que vamos a empezar con un tema bien tradicional de Atahualpa Yupanqui. En las arenas bailan los remolinos, el sol juega en el brillo del pedregal, y prendido a la magia de los caminos, el arriero va. Arriero va, es bandera de niebla su poncho al viento, lo saludan las flautas del pajonal, y guapeando a la senda por esos cerros, el arriero va. El arriero va, las penas y las vaquitas se van con la misma senda, las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Son ajenas. Un degüello de soles muestra la tarde. Se han dormido las luces del pedregal, y animando a la tropa, dale que dale. El arriero va. Amalaya la noche traiga recuerdos y hagan menos pesada la soledad, como sombra en la sombra por esos cerros. El arriero va, el arriero va. Las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas y las vaquitas se van por la misma senda, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas, las penas son de nosotros, las vaquitas son ajenas. Buen día, arrancando con un tema de Atahualpa Yupanqui. Una vez estuve ahí en Cerro Colorado, un pueblito muy chiquito al norte de Córdoba, en lo que fue la casa de Atahualpa.
Bueno, buen día Silvia, buen día Raquel, hola, ¿cómo estás? Hola Betíade, hola Beatriz, ¿cómo va? Desde Longchamp, fiel fan de Mariano, vamos todavía, ahí el club de fans. Shabbat Shalom para todos. Bueno, como todos los viernes, pueden ir pidiendo algún tema. El viernes pasado compusimos un tanguito, ahora vamos a buscarlo para cantarlo, para recordarlo poquito. Bueno, vamos a ver. Tengo preparado este tema. Bueno. Carne de cerdo para ti, te va a traer muchas cosas para ti. Y si el negro no se duerme, viene el diablo blanco y ¡zas! Le come la patita, chica bomba, chica bomba, chica bomba, chica bomba, chica bomba, chica bomba, chica bomba. Y arriba duerme, duerme, negrito. Campo negrito, bienvenida Gloria. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo negrito, trabajando, sí, trabajando duramente, trabajando, sí, trabajando y va de luto, trabajando, sí, trabajando y no le pagan, trabajando, sí. Chiquitito trabajando, sí, trabajando, sí, va el negrito chiquitito trabajando, sí. Duerme, duerme, negrito, que tu mamá está en el campo, negrito, todos juntos. Duerme, duerme, negrito. Bueno, bienvenida Gloria a el taller. Bueno, en realidad es taller de coro, el taller de canto, taller de disfrutar el canto los viernes a la mañana en este momento, cada uno desde la casa. Cuando nos juntemos en Hofesh, vamos a tener unos cancioneros. Ahora estamos cada uno desde la casa disfrutando del cantar, así que Gloria, anímate a cantar con todos nosotros. Y todos que se animen a cantar desde la casa, ¿por qué no bailar un poquito? Podés pedir algún temita, Gloria, que te guste, si está a mi mano y si lo conozco, lo cantamos. Bueno, ¿quién más? ¿Alguien más por ahí? Bueno, Irma pidió chiquillada. Hola Adriana, ¿cómo estás? Hola Esther, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom para todos y todas. Muy bien. Ahí hay un pedido ya. Irma pidió chiquillada, de quién, este ya siempre lo pregunto. ¿Quién sabe de quién es el autor y compositor del tema chiquillada? A ver si se acuerdan. Un corte.
buena esa, cantar haciendo bicicleta. Cuidado, no te quedes sin aire, lo único, Betty, por favor, Cuidado con el aire, en la bicicleta y cantar, Ahí de a poquito. Hoy arrancó la temporada de ventilador acá. Hola Cora, ¿cómo estás? Bueno, Raquel, no es de Leonardo Fabio este tema. A ver quién se acuerda. Pantalón cortito, bolsita de los recuerdos. Pantalón cortito con un solo tirador. Con cinco medias hicimos la pelota y aquella siesta perdimos por un gol. Una perrita que andaba abandonada pasó a ser la mascota del cuadro que ganó. Todos juntos. Pantalón cortito, bolsita de los recuerdos. Pantalón cortito con un solo tirador. Dice el abuelo que los días de brisa, los ángeles chiquitos se vienen desde el sol. Y bailotean prendido a las cometas, flores del primer cielo, caña y papel color. A ver todos en casa, pantalón cortito, bolsita de los recuerdos, todos y todas. Pantalón cortito, con un solo tirador. De leche, me costaste gordito, la soba de la vieja, pero te tengo yo. Pantalón. Acá estamos de nuevo, parece que la transmisión hoy está medio. ¿Es el ventilador? ¿Qué? A ver. Fiesta en los charcos cuando para la lluvia, caracoles y ranas y niños a jugar. El viento empuja botecitos de astraza, lindo haberlo vivido pa' poderlo cantar. Pantalón cortito, bolsita de los recuerdos. Pantalón cortito con un solo tirador. Todos juntos. Chiquillada, chiquillada, chiquillada. Bueno. ¿Cómo está la transmisión por ahí? Por favor, si alguien me puede contestar, cómo están viendo, escuchando, se interrumpió recién la transmisión. Bueno, la canción que acabo de cantar. Perfecto, dice Gloria, muy bien. Raquel, Mado, ¿qué querrá decir? Mado, Mazo, Mazo será, supongo, ¿no? Bueno, hoy está... Ahí se... Bienvenida Liliana, que se prendió a la transmisión también. Sí, hay un pajarito por ahí cantando. A veces se interrumpió, tres veces se interrumpió. Ah, muy buena. Congelado, pero se escucha. Ok, bueno, sí, está rara la transmisión hoy. Bueno, para algunos mejor, para otros no tanto. Bueno, el tema que acabo de cantar se llama Chiquillada. Y lo popularizó, como bien dijo Raquel, el Leonardo Fabio. Pero es de un cantante y compositor uruguayo que es José Carabajal el Zabalero. Ah, sí, el tema del Zabalero.
a veces pueden volver a cargar la página, tocar la página, hay como unos truquitos. Igual me parece que hoy mi señal no está tan buena como habitualmente. Bueno, a veces pasan esas cosas. Hola Irma, ¿cómo estás? Shabbat Shalom. Gracias a vos, Irma, por estar ahí acompañando. Bueno, hoy vamos a cantar, que alguna que otra vez me lo han pedido también, el Atikva. Así que el que tiene ganas se puede parar. Vamos a afinar la guitarra. Yerushalayim Shel Sam, sí, por aquí la tengo. A ver, por aquí la tengo. Avir Harim Tzalul Kayane Vere'am Korani Isaberu Acharvai Alone,
Bien, Jerusalén de oro, con pajaritos y todo. Vamos a ver, muchos comentarios. Por suerte me encantan los comentarios, así que comenten mucho. Un tanguito pide Raquel. Qué raro Raquel pidiendo un tango. Hace unos días hablé con Rosita. Qué grande, manda saludos a todos. Grande Rosita. Y cantaron juntas el himno. Qué lindo momento. Bueno. Una de Charlie pide Irma. Muy bien. Bueno. Tenemos para todos los gustos. A ver, vamos a buscar un lindo tanguito para empezar. De nada, Gloria, un placer. Bueno, vamos con uno para que... A ver. Uno bien tradicional para que cantemos todos juntos desde casa. Arriba esas voces tangueras. Era más blanda que el agua. Que el agua blanda. Era más fresca que el río. En esa calle vestido, calle perdida, dejó un pedazo de vida y se marchó. Primero hay que saber sufrir, después amar, después partir y al fin andar sin pensamiento. Cuerda, che. Perfume de naranjo en flor, mundo, esas vanas de un amor que se escaparon con el viento. Después, ¿qué importa del después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado. Eterna y vieja juventud que me ha dejado acobardado como un pájaro sin luz. ¿Qué le habrán hecho a mis manos? ¿Qué le habrán hecho para dejarle en el pecho tanto dolor? Dolor de vieja arboleda, canción de esquina, con un pedazo de vida. Primero hay que saber sufrir, después amar, después partir y al fin andar sin pensamiento. Perfume de naranjo en flor, promesas vanas de un amor que se escaparon con el viento. Después, ¿qué importa de después? Toda mi vida es el ayer que me detiene en el pasado. Eterna y vieja juventud que me ha dejado acobardado como un pájaro sin luz. Como los viejos tangueros. Bueno. Muy bien, naranjo en flor. Por ahí pidieron, habían pedido una de Charlie, la vamos a dejar un poquito para después. Resistiré, la tengo por ahí preparada, Gloria. Cookie pidió algún bolero. Ahí vamos con todos esos pedidos. ¿Y por acá hay algún otro? A ver. Muy bueno quedó el tango. No puedo. Ah, no, muy bueno, no puedo. Ah. Bueno, a ver si.
Vamos ahí con el no puedo tomar sol. Vamos a ver, lo vamos a buscar por acá. A ver. ¿Dónde lo tengo? ¿Dónde lo tengo? A mi querido tanguito. Bueno, este tema para todos los que están acá presentes, bueno, muchos ya lo saben, para el que no lo sabe, lo compusimos. Cada uno tiró una frase ahí en el chat de acá donde están escribiendo ustedes los comentarios. Con todas las frases que fueron saliendo, compusimos este tango que se intitula Ya ni puedo tomar sol. Y dice así: no tengo patio ni balcón, porque vivo en planta baja. Tampoco tengo terraza y no puedo tomar sol. Tengo terraza en el sexto, pero no subo ni loca. Prefiero caminar o con Graciela un café tomar. Ni en el patio ni en el balcón, yo voy a la plaza que hay mucho más sol. ¿Y qué querés que te diga? Ahora que viene el veranito, si hace mucho calor, tomaré algo fresquito. Viva el sol y el veranito, salgamos a disfrutar. Que el invierno fue muy duro y no se pudo aprovechar. Aunque hay que tomar el sol, porque nos da vitamina. El sol yo lo llevo adentro y me calienta el corazón. Y esta frase de Yapa: como el sol ya se termina y la noche se atraviesa, me voy a pasear en coche y a tomar una cerveza. Ni en el patio ni en el balcón, yo voy a la plaza que hay mucho más sol. ¿Y qué querés que te diga? Ahora viene el veranito y si hace mucho calor, tomaré algo fresquito y ya no me siento tan solito. Grosso, ¿eh? Qué grande, un aplauso para todos esos poetas, esos y esas poetas ahí que tiraron sus versos. Impresionante, ¿tá? Quedó hermoso este tema, ¿eh? Incorporado al repertorio. ¿Quién anda por ahí? ¿Quién anda por ahí? Luciana, ¿cómo le va? ¿Qué tal, Lu? La querida Dire. A ver qué más hay por acá. Bueno, seguimos con los pedidos pendientes. Una de Charlie, como creo que había pedido Irma, me parece. ¿Puede ser? Ya viene, resistiré, ya viene. Paciencia, que hoy hay cola de pedidos. Quiero ver, quiero entrar, nena, nadie te va a hacer mal. Excepto amarte. Vas aquí, vas allá, pero nunca te encontrarás. Al escaparte,
que estamos en la calle con la sensación muy lejos del sol que quema de amor. Te doy pan, quieres sal, nena, nunca te voy a dar lo que me pides. Te doy Dios, quieres más, es que nunca comprenderás. Pudieras olvidar tu mente frente a mi ser, que tu corazón diría que sí. ¿Qué están arreglando acá en el chat? A ver. Bueno. Bueno, muy bien, ahí, ahí. Arreglos varios entre cruzamientos de teléfonos. Muy bueno, conexión. Todo lo que es conexión viene bien. Bueno, vamos a buscar para Gloria, creo, ¿no? Resistiré, así que vamos Gloria ahí cantando Resistiré desde casa. A ver, yo estoy seguro que justo hoy estamos muy en sintonía, ¿eh? Todo lo que pidieron lo preparé por acá. Después de Resistiré vamos con los boleritos que pidió Cookie. Cuando pierda todas las partidas, duerma con la soledad, cuando se me cierren las salidas y la noche no me deje en paz, cuando sienta miedo del silencio, cuando cueste mantenerse en pie, cuando se revelen los recuerdos y me pongan contra la pared, resistiré erguido frente a todo, me volveré de hierro para endurecer la piel. Vamos todos, aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla pero siempre sigue en pie. Resistiré para seguir viviendo, soportaré los golpes y jamás me rendiré. Y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, resistiré. Cuando el mundo pierda toda magia,
resistiré, erguido frente a todo, me volveré a ver hierro para endurecer la piel, y aunque los vientos de la vida soplen fuerte, soy como el junco que se dobla, pero siempre, siempre resistiré para seguir viviendo. Soportaré los golpes y jamás me rendiré, y aunque los sueños se me rompan en pedazos, resistiré, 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 a resistir. Vamos que vamos. Bueno, recreo de 2 minutos. Me voy a tomar un vasito de agua. Voy a probar de prender el ventilador de nuevo, a ver si no se me va la señal con el venti. Que parece que me la empuja para allá la señal del ventilador. Mañana de sol, paso por el callejón. Bueno, ¿qué teníamos? Ahora, Cookie, ¿estás ahí, Cookie? Vamos con los boleros, A ver, Cookie, te quiero escuchar cantar desde acá, A ver, tengo 3 boleros. Uno. Elijan alguno. Dos. Tres. A ver, ¿quién elige primero? Bolero uno. Quizá. Bolero dos. Historia de un amor. Bolero 3. Algo contigo. Nadie elige. Elijo yo entonces. Voy yo. Bien, ahí está Cookie. ¿Elegiste alguno, Cookie? De los que mandé. Bueno, voy, Entonces. Elijo primero. Uy, ya. Ya elegí otro, Cookie, después vamos con ese. Ya no estás más a mi lado, corazón. En el alma solo tengo soledad. Dice, ya no puedo verte, porque Dios me hizo quedarte para hacerte sufrir más. Siempre fuiste la razón de mi existir. En adorarte para mí fue religión. Ah, puede ser que salga al revés. Y en tus besos yo encontraba, qué gracioso. Interrumpo esta transmisión para decir que sí, claro, puede ser que como estoy filmando en selfie, las palabras se veían al revés. Bueno, los boleros eran quizá. Bueno, ya lo dije. Este que estoy cantando ahora, Historia de un amor. Bueno, vamos a cantarlos todos. Siempre fuiste la razón de mi existir. Adorarte para mí fue religión. Y en tus besos yo encontraba el calor que me brindaba el amor y la pasión. Es la historia de un amor como no hay otro igual, que me hizo comprender todo el bien, todo el mal. Él le dio luz a mi vida, abrazándola después. Ay, qué vida tan oscura, si
Buki, ¿qué pasó? Hace falta. ¿Cómo empieza esto? Hace falta, ahí va. Hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta que no pudiera ser tu amigo. Ya no puedo acercarme a tu boca sin deseártela de una manera loca. Necesito controlar tu vida, saber quién te besa y quién te abriga. Hace falta que te diga que me muero por tener algo contigo. Es que no te has dado cuenta de lo mucho que me cuesta ser tu amigo. Amiga, ya no puedo continuar espiando día y noche tu llegar adivinando. Ya no sé con qué inocente excusa pasar por tu casa. Ya me quedan muy pocos caminos y aunque pueda parecer un desatino, no quisiera yo morirme sin tener algo contigo. Y seguimos con el enganchadito de boleros. Siempre que te pregunto. Bueno, vamos a, no tenía que sacar el. Siempre que te pregunto, que cuándo, cómo y dónde, tú siempre me respondes, quizás. Y así pasan los días, y yo desesperando, y tú contestando, quizás. Estás perdiendo el tiempo pensando por lo que más tú quieras. Hasta cuándo. Y así pasan los días y yo desesperando, y tú contestando, quizá, vamos todos, quizá, y uno más, quizá. Quizás, ta. Bueno, ¿qué pasó por acá? A ver. Muy bien, ahí bailando con el escobillón. Bueno, hola a todos los que se sumaron, que no saludé a todos, no sé quién apareció por ahí. ¿Quién se sumó más hacia la mitad de la transmisión? Está buenísimo, está lindísimo, está muy comentado, muy cantado, muchos pedidos en esta linda mañana. Bueno, ahí pidieron, vi que pidieron terminar bien arriba. O sea que todavía puedo. Falta un ratito todavía, así que me puedo cantar unas canciones más tranquilitas todavía. Vamos a ver.
folclore, tango, rock, bolero. Ah, bueno, vamos a tocar esta. Uno de nuestros clásicos que hemos cantado mucho. Una tonadita para ir un poco al folclore. No sé quién puso las tonalidades en esta canción, en este cancionero. Y nunca te he de olvidar. ¿Cómo se llama este tema? A ver, ¿cómo se llama? En la arena me escribías y el viento lo fue borrando y estoy más solo. Hay comentarios sobre el Día de la Madre, que ya pasó. Muy bien, me imagino, Gloria, que más que decir el nombre de este tema, pediste Lunita Tucumana. Vamos a cantar Lunita Tucumana, entonces. Vamos todos. Yo no... Yo no le canto a la luna porque alumbra y nada más. Le canto porque ya sabe de mi largo caminar. Le canto porque ya sabe de mi largo caminar. Ay, lunita tucumana, están cantando en casa. Tamborcito, calchaquí, bailando con el pañuelo. Compañera de los gauchos, en la senda del Tafí. Le pedimos a Marcelo que nos pase unos pasos de zampa. Yo me
la senda del café. Hey, a las razones, quién sabe, vivita, por dónde andaré. Más cuando salga la luna, cantaré. Con pena en los campos de Acherán, yo he visto a la luna buena besando el cañaveral. Yo he visto a la luna buena besando el cañaveral, con esperanza y con nos parecemos, luna de la soledad. Yo voy andando y cantando, es mi modo de alumbrar. Yo voy andando y cantando, es mi modo de alumbrar. Perdido en las cerrazones, quién sabe vivir. Cuando salga la luna, cantaré, cantaré. A mi Tucumán querido, cantaré, cantaré, cantaré. Lunita Tucumana era este tema que habían pedido, y el tema que canté antes no se llama Y Nunca Te Olvidaré. Se llama Tonada del Viejo Amor y es de Jaime Dávalos y Eduardo Falú. Muy bien. ¿Qué más tenemos por acá preparado? A ver, los boleritos ya están. Resistiré ya está. Lunita Tucumana ya está. Vamos a cantar para todas las chicas presentes. Rosa, rosa, tan maravillosa. Vamos a subir el tono. Rosa, rosa, flor maravillosa, como blanca diosa, como flor hermosa, como de condena a la dulce pena de sufrir. Ay, rosa, rosa, dame de tu boca esa furia loca que mi amor provoca, que me causa llanto. Quererte tanto solo a ti. Perdón, tengo que tomar un poquito de agua. Voy a interrumpir este momento. Ya estamos cantando hace mucho. Ahí está. Ay, rosa, rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera. Si algo ha de morir, moriré yo por ti. Ay, rosa, rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera. Si algo ha de morir, moriré yo por ti. Ay, rosa, dame todos tus sueños. Dueño de mi amor quiero ser. Ay, dame de tu ayer las heridas, vida, junto a mí has de tener.
tu piel se destroza, mientras tanto yo agonizo por ti. Ay, Rosa, Rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera. Si algo de morir, moriré yo por ti. Ay, Rosa, dame todos tus sueños, dueño de tu amor quiero ser. Ay, dame, dame ayer las heridas, vida junto a mí has de tener. Ay, Rosa, Rosa, eres orgullosa y sin contemplarme tu piel se destroza, mientras tanto yo agonizo por ti. Ay, Rosa, Rosa, pide lo que quieras, pero nunca pidas que mi amor se muera. Si algo ha de morir, moriré yo por ti, moriré yo por ti. Ay, todas las rosas. A ver, a ver, a ver, a ver. Noches. Ajá, muy bueno. Noches en la ciudad, pibe. Bueno, esa te la debo. Sábado. Ah, hasta acá llegué. Ah. Yo era una de las nenas de Sandro. A ver, Irma, contate algo más de eso. ¿Cómo era ser una de las nenas de Sandro? ¿Lo fuiste a ver en vivo? ¿Alguien más lo fue a ver en vivo a Sandro alguna vez? ¿Al teatro? Gracias, Mariano, por esta clase, hacerme compañía. No, un placer. Estamos acá todos los viernes para todos ustedes, acá haciendo compañía, cantando, componiendo, escribiendo, intercambiando. Los extraño mucho a todos. Sí, sí, ¿cómo nos extrañamos? Qué ganas de vernos un ratito, aunque sea ahí en Uriburu. Bueno, nos quedan los últimos temitas, así que si quieren, si les quedó algo, algún pedido por ahí. Yo tenía por acá un, bueno, vamos a hacer acá. Mi clásico set en Yiddish. Ya vamos a incorporar algo más, ¿eh? En cualquier momento. ¿En serio? No, no me digas, Irma, que fuiste al camarín de Sandro. No te puedo creer. Más, contate más, Irma, por favor. Contá algo más. ¿Cómo? ¿Qué has...? Bueno, no, mejor no nos cuentes qué hacías en el camarín de Sandro. Mejor no nos cuentes. Te pido, por favor. Dejémoslo ahí mejor. Basken und Regen, liebe Kämmerin, nur die Teufel, Haar zum Kennen,
treinen, un treinen. Tumba la tumba la tumba la laica. Tumba la tumba la tumba la laica. Tumba la laica, spilba la laica. Tumba la laica, fraile. Vamos todos, otra vez. Tumba la tumba la tumba la laica. Tumba la tumba la tumba la laica. Singen freie Lieder, hoi, hoi, hoi. Und wir hatten sie hineinen. Und wir hatten sie hineinen, hoi, hoi, sie hineinen. Erzählte sie nicht, der Kämen, hoi, hoi. Ya terminamos, que aguante la perrita. 2 minutos más. 3 minutos más. A ver, vamos a ver acá. Bueno, tenemos unos gifes. A ver qué es esto. Bueno, feliz viernes 13. Bueno, ¿cómo era? El viernes también valía. Bueno. Ok. Te lo juro con mi amiga porque mi marido es de prensa y salía en la tapa de Clarín al otro día y casi me echan del Citibank. Jaja. Me imagino que tenés guardada esa tapa, Irma. La queremos ver, ¿eh? Queremos documentación fidedigna. Por favor, Irma, ya queremos tu foto en la tapa de Clarín con Sandro, Irma, ¿eh? Por favor, un documento valiosísimo. La tenés que tener guardado por ahí. Tipo una regreso, dice Gloria. Ok, Gloria, que no se te haga tarde para el almuerzo, por favor, ¿eh? Aleluya, la una. Muy bueno hoy, muy parejita la asistencia, ¿eh? Aleluya. Vamos a terminar la
Shabbat Shalom, hasta el próximo viernes, qué bueno hoy, qué linda participación. Todo gracias al trabajo de la gente de Hofesh, de la AMIA, de los programas sociales que están ahí trabajando, haciendo que todos podamos estar conectados acá y en todos los talleres de Hofesh, de Movimiento, de Rikudim, de... bueno, de todo lo que haya por ahí. Bueno, Shabbat Shalom. Nos vemos el próximo viernes. Gracias por estar acá.